Bugünki levhamız eski Bağçasaraynıñ namlı olğan mahallesi aqqında olacaq. Onıñ da adı Qadı Male. Bağçasaraynı maalleniñ arasında Qadı Male aqqında tarihiy menbalarda ayırım böyle bir haberler bar. 1701 senesi Qadasker kitaplarında Qadı Malesi mevcut olğanı aqqında da yazılğan. Amma ondan evel bu maale ebette olğandır. Birinci sual soray bileler, a ne sebepten bu maaleniñ adı Qadı? Qadı belli, qadı ne olğanı, yani mahkeme etken bir insan. Hanlıq devrinde mahkemeciler, yani qadılar olğan, buña delil de qadıasker defterleri. Amma bu yerde qadı insannıñ adı olğanmı, ya da lağap olğanmı, ya da bir insan aqiqatnen qadılıq etkende, hanlıq devrinde ve öz areketinden, öz adaletinden deycemiz, cemaat bu maaleni, bu yerde yaşağan cemaat maalege de şu adını qoyğandır deyim. İhtimal. Ne de olsa, bizim ana-babalarımız Bağçasaraynı tasvirlegende Qadı male dep ağızlarından tüşmey edi. Bu maleni mezarlığı da pek çoq cenkten evel, yüz yıl evelsi resimlerde aks ettirilgendir. Çünki, çünki bu male, bu maleniñ mezarlığı deycemiz, Qadı male mezarlığı olsa da, amma bu yerde, bu mezarlıqta etraftaki olğan qaç maleni cemaatı defin etilgendir. Böyle büyük mezarlıq tek Hansaraynıñ yuqarısında Savusqan mezarlığı ve Salaçıqnıñ başında olğan bir-eki mezarlıqtır. 1930 senesi a bu yerde bir resimçik bar, internette onı tapmağa mümkün. Bu resimde mezarlıqnıñ eñ yuqarısında, yolnıñ kenarında bir oba, başqa aytıp olamayım, bir oba insan, er kişiler, apaylar, baştaşlarnıñ yanında mezar taşlarınıñ üstüne oturıp ya da ayaqlarını uzatıp yatqanlarını körmek mümkün. Olarnıñ o vaqıtte bizim keçmişimizge, bizim ecdatlarımızğa olğan ürmetini şu fotodan Ağlamaq mümkün. Şimdi biz mezarlıqnıñ toprağında turamız, Alla bağışlasın. Ebette, körgeniñiz kibi, mezar taşlar qalğanı yoq. Eski fotolarda yol kenarında sıra-sıranen baştan yasalğan mezar taşlar çoq olğanını şu eski resimlerden körmege mümkün. Amma, añlağanımıza köre, 1944 senesinden soñ bu yerdeki baştaşlarnı da başqa yerlerde, bütün Qırımda olğanı kibi, viran etip, cıyıştırıp, bir yerlerde bir şeyler yasap qullanğandırlar, deyim. Bu mezarlıqnıñ bir acınıqlı bir tarihı bar, zemaneviy vaqtında etraftaki eali mezarlıqnıñ üstüne bir oba çöplük taşıp obalağan ediler. Yerli din cemiyet, yani Hançayırnıñ din cemiyeti bu aqqında haberdar olğandan soñ, teşebbüsinen, öz teşebbüsinen mahsus tolbalarğa böyle bir ilânlar yazdılar. Adamlar onı körgenden soñ, bu yerge çöplük başqa tökmeyler. Yazılmağan olsa, ihtimal, mezarlıqnıñ bir qısmı bugünki künde çöplükke tolıp kiter edi. Cenkten evvel şu Qadımaleniñ toprağında deycemiz, Qızıl Oktâbr degen yañı bir teri işlegen zavod qurulğan edi. Yani çoqusı bile ki, teri Bağçasarayda Tabana malede işleydiler. Yoq, bu doğru degildir. Çünki tabaqhaneler, yani teri işlengen şu ustahaneler Sırlı Çeşmen malesinde olğan, Tabaqhanede olğan, Qadı malede olğan, Umgülsümde olğan, Yanğan Camide de olğan. Demek, Çurük Su boyu. Suv olğan yerde, aqqan suv olğan yerde, bu yerlerde ustalar öz ustahanelerini qurğanlar. Bunı da tasdıqlağan Bağçasarayda, Qadı Malede, şimdiki nomera 16 olğan azbar, bir vaqıtları Qadı Male, lâkin nomerası ne içündir yoqtır, amma yazılğan ki, Mehanizirovannıy kojevennıy zavod Qızıl Oktâbr, Krasnıy Oktâbr, cenkten soñ onı adını deñiştirgenler, Krasnıy Oktâbr dep. Ustahanelerni yañı bir seviyege kötermek içün, tek elnen degil de, tehnikanı qullanmaq içün, yigirminci senelerin bu zavodnı yañıdan quralar da ve şu zavodnı qurulğanı aqqında bizlerge bir fotoresimler qaldı. Onı da belli halqımızda Yaya Bayburtlı degen bir insan şu resimni çıqarğan. Qadı Malede bir dere bar. Bazı malümatlarğa köre, oña Sarı balçıq yer degenler. Yani, şu dereni eñ soñunda ya da başında deycemiz, sarı balçıq olğan ve u yerde evvelerde, cenkten soñ da da, tatarlarnı sürgün etkenden soñ da u yerlerde tola keskenler. Şu dereni başında, ağzında taştan qalanğan çeşme bar edi. Cemaat u yerde u çeşmeden suvnı alğan ve Bir olsa bir 40-50 metre uzaqlıqta camisi turğan. Camisi de mezarlıqnıñ içerisinde degil de, fotolarğa baqsaq dersiñ ki, mezarlıqnıñ içinde, kenarında. Lâkin saqlanğan fotolarda, bugünki künde qolda olğan fotolarda caminiñ özüni körmekniñ çaresi yoq, tek minaresi saqlanıp tura edi. Bu minareni de cenkten evel, bilgenime köre, yıqqanlar. Bugünki künde o yerde bir şey qalğanı yoq. Bu eski yoldır, bugünki künde ise böyle bir acınıqlı bir alda, lâkin cemaat ondan qullana. Bu yoldan evel, evelleri dedelerimiz arabanen, atlarnıñ üstünde cayav mal taşığanlar, mal ketirgenler. İhtimal, bu yoldan kervansaraylarğa kelip yerleşkendirler. Bugünki künde biz bu yolnı adı ne olğanı aytıp olamamız, lâkin bu yol Qadim Aleni mezarlıqnıñ üstünde ve u mezarlıqnıñ eki qısımğa böle. Kesilgen yerini men onı menba arqalı tasdıqlap olamam, lâkin bir qartlardan eşitilgen laflarına köre, musalla taş derler, belki meftanı şu taşqa qoyıp da, cenaze namazını qıldırıp da, ondan soñ bu mezarlıqta defin etkendirler. Lâkin bu ayırım böyle bir arşiv ya da tarihiy menbalarğa esaslanmağan bir bir malümat, amma cemaatnıñ içinde daa 25-30 yıl evelsi qartlardan böyle laflar ağızlarından çıqqan edi. 44 seneden soñ aman-aman bir on yıl daa qırımtatarlar Bağçasarayda endi olmağan vaqıtte Qadı Male soqağı olğanı belli. Bugünki künde eski maleni toprağında, köleminde deycemiz, üç sahte adlı soqaq bardır. Meselâ, Zatrubçenko 24 degen bugünki künde Qadı Male 26. Zatrubçenko 32 olğan ise, Qadı Male 16. Zatrubçenko 41 olğanı, Qadı Male 13. Biz şimdi Qadı Maleniñ soqaqlarından birindemiz. Bu da Qadı Malege baqqan soqaq. Oñ tarafta bir vaqıtları ev turğan. Bu evde de Bağçasaraylı Salhe ocapçe ve aqayı Murtaza yaşağanlar. Salhe ocapçeni resimde körmek mümkün. Bu resim belli, bir guruh qırımtatar qızları örtüli bir şiar tübünde oturalar ve ög sırada şu Salhe ocapçe otura. Şiarda da böyle bir arap urufatınen böyle sözler bar ki, men sizge oqup bereyim onı, Yaşasın hürriyet ve tatar qız dünyası! Arslan ağa qızlar mektebi. Yani, bu Arslan ağa degende qonşu malen mektebinde şu aytılğan Salhe ocapçe, demek, ocalıq yapqan. Ve bu yıl, 24 senesi, şu aralıqta şu Salhe ocapçeniñ qızı Abibe, Abibeniñ torunları kelip şu özüniñ qart bitasınıñ azbarını, evi olğan yerini kelip bu yerde fotoğa çıqtılar. Bu müimdir, çünki bizim tarihımız 1944 seneden soñ başlanğanı yoq, ondan evel mında cemaat yaşağan ve elbette bu soqaq, maale, aralıqlarğa evelden olğan adlarnı adlandırıp yürgenler. Bizim levhalarımız bir taraftan cemaatnıñ içinde, tek Bağçasarayda degil de, Qırım boyunca yaşağan köy, qasaba, şeerlerde eskiden olğan adlarnı canlandırmaq. Çünki bu bizim keçmişimiz, bu bizim tamırlarımız ve o tamırlarnı yañıdan yaşattırmaq bizim boyun borcudır.